wathi makhe ngithethe ndiye kubona lo mbono mkhulu ukuba kutheni na ukuba ityholo lingatshi liphele. Sifunde izifundo ezibini. Ndicela ukuba ntlanganiso ndiphawule ezinto ezintathu endifuna ukuzishiya kusasa nje. Naxa singabantu betekisi bevisi, kodwa xa usowusuba mdala apha ekushumayeleni ukhe ube nawo amaxesha okuva ngathi ivisi liyakubophelela. Ngenxa yokokuba ikukhonfayina kwifeyim ethile, zibekho iindleko zezifano ezishiyeka ecaleni. Zozibini ezi ndawo esifunde kuzo zingedrama yaseJiphuta. Yokukhutshwa kosapho lukaSirayeli ebukhobokeni eJiphuta. Uyabona ke lo mcimbi weExodusi, izibhalo zonke zidifayinwa ngesi sitori, ngoba izibhalo ukusuka kwiGenesis ukubheka ekupheleni zisithethela ngedrama yokusindiswa komuntu. So ezi zifundo zozibini zithetha ngoMoses ngale occasion yaseJiphuta engapheleli eJiphuta ngemihla yokuphakama kobukumkani bamaJiphuta. Kodwa idrama yaseJiphuta cuts across all generations. Nathi ngoba sihlela apha nje, nam ndimikwe liqonga lokushumayela, iJiphuta isekho kwaye iJiphuta iyawuhlala ikho. Sawuthi uze sonwabe kufane namhla kwawelula ndululo, ngoba umbhali uthi amaSirayeli athi uzaxole xa ebheka emveni kokwelula ndululo, abona amavili enqwelo zikaFaro, abona intshaba zobumnyama zityekeziwe lunxwemeni lolwandle. So lo mcimbi waseJiphuta ndiyabona ngoba i-lectionary ubeke namhlanje nje kwakhona usikhumbuza ngoba ubomi bethu nobomi bethu bokukhonza, it is about the drama of salvation. Amenda kukwethu thandaza. And so ngabanye imihla ngemihla ukwahlukileyo sigaxeka sizibone sikwimeko apho ojikajikana neJiphuta, ngoba iJiphuta symbolically imele irepresenta okanye symbolizer imikhosi yobumnyama, the forces that seeks to destroy us, the forces that seeks to oppress us,
the forces that seek over sicime lungabikho uluntu in the face of the earth. So xa sithetha ngeJupiter asithethi ngento eyenzeka phakathi kwamaSirayeli kuphela, into ekhoyo kule mihla nezawuhlala ikho. Kamenda ukuthi uthandaza into ke ezintathu endicela sizifunde kuba kukho xesha lokudala niphuma late kukhona. Sisi sifundiswa apha ngokwanamhlanje ngoThixo osiphazamisayo xa efuna ukuba simsebenzele. Into yokuqala esiyifunda kwesi sifundo, sifunda ngoThixo who disturbs us. UThixo wezibhalo, He's God of disturbances. UnguThixo osiphazamisayo xa efuna ukuthetha kunye nathi, naxa efuna i-attention yethu. UThixo wezibhalo, ndicela sithabathe ezo nto namhlanje. Nintsi indebe kwesi sahluko kodwa ndicela sithabatheze babenda kokuthethandaza. Kwaye xa esiphazamisa, ukuphazamisa usenza umsebenzi wakho uzonwabela, uqhubekekeka nobomi bakho. Kodwa xa enento uThixo afuna ukuyenza uphazamisa thina. Imfundiso endifumana kwesi sifundo ngale mini amena kokuthethandaza. uMoses apha ixela nje kakuhle kwisahluko sesithathu kwivesi yokuqala oba wayekubathafa kwaMidiyani, wayengasonganga zakhe, wayesenza umsebenzi wakhe wemihla ngemihla wokolusa impahla yakulo nkosikazi wakhe. Amena kokuthethandazayo, impahla kaYithro umbingeleli wakwaMidiyani. Kodwa kwathaba elapha nje kwaMidiyani unoxanduva alushiye eJibhuti. Amena kokuthethandazayo, kanti oluxanduva alushiye eJibhuti aluphazamisi yena yedwa, noThixo lumphethe kakubi. Bantwana bakaThixo, ngoba kwasahluko uvezile uba unguThixo vayo, uvezile uba unguThixo bonayo. Utsho xa encokola noMoses, bantwana bakaThixo, uMoses wayekhe wayifala ngokwakhe ngoba wathathula wabona ukuphatheke kakubi kwabantu bakowabo, wathabatha isigqibo soba uzabanwele. Bantwana bakaThixo, kodwa yakumphika wesabe iphutha. Bantwana bakaThixo, kanti loo nto yaseyiphutha egqiba iminyaka engamakhulu amane imphazamisile uThixo. Bantwana bakaThixo, wathi akuva esi sikhalo, wathi usibona ezintsisi. Bantwana bakaThixo, kamenda kokuthethandazayo, ngoba uThixo wethu unguThixo ovayo. Kamenda seTrinity, uThixo wethu unguThixo obonayo, uThixo wethu unguThixo okhathalayo. Kamenda kokuthethandazayo, uthabatha uhambo waqanda amathafa, wabheka kwilizwe lentlanga kumathafa kwaMidiyani, wafika kwaMidiyani waphazamisa uMoses. Ngoba xa enomcimbi uThixo afuna ukulungisa uyakuphazamisa. Kamenda kokuthethandazayo, zihlobo zam, kwaye athi akuphazamisa
yonke into uyenza uyiyeke uthi ungubani na wena Nkosi. Ndokuqala ngicela uba masiyifunde kule nkonzo. Nona makaThixo xa ephazamisa kayidisturba Moses. Kayidisturba Moses. Umdisturba ngetsholo. Umdisturba ngetsholo. Kamenza ngokwethu wathi uMoses nona makaThixo esalusa wamangaliswa lelitsholo. Litsholo elitheni elivuthayo. Kodwa ngoba livutha nje alide liphele. Kamenza ngokwethu ethandazayo. Ngicela sihambe naloo nto kuba uThixo xa enomcimbi kamenza seTrinity afuna ukulungisa noba ufuna ukulungisa izweni noba ufuna ukulungisa kwi-community noba ufuna ukulungisa apho usebenza khona noba ufuna ukulungisa ekhayeni lakho udisturba umntu abamnye olona bakaThixo athi kulo mntu hamba ngoko ndikuthuma zihlobo zam yiloo nto yokuqala endifuna ukuba siyijongana ayedisturba xa ephazamisa uMoses wasayitha sesisimanga sokuvutha kwetsholo olona bakaThixo livutha itsholo lingade liphele kanti itsholo lisithandwe ayilotsholo nguThixo ufuna i-attention kaMoses. Kamenza ngokwethu ngoba xa uThixo efuna ukuthetha nawe usebenzisa nantoni na. God can use anything to get your attention. Sibona lokhu lapha kwesahluko olona bakaThixo izihlobo zam bedlule ndawo kamenza ngokwethu ethandazayo. Ngicela ke siphawule loo nto sikuthi kuke uThixo osiphazamisayo. Uyazi igama lithi ukuphazamisa. Igama yinto ethi xa ifikile iziphazamiso yinto ethi xa ifikile yenza uqulukubhuthi uthi ubugibela izinto zihamba kakuhle neeplani zakho zitwalile. Kamenza ngokwethu ufika uqulukubhuthi kanti uqulukubhuthi efika nje ufuna ukuthetha uThixo into lelo awumamelanga. Abantwana bakaThixo uMoses wayefulathele iJiphuta for 40 years elilele ngoba mhla waqhwesha wayelinyeke ngama-40 ngaloo mhla it was after 40 years he was 8 years old ejonge engcwabeni wamphazamisa uThixo wathi kuye uyela Jibuti. Abantwana bakaThixo unguThixo osiphazamisayo kwaye xa esiphazamisa usebenzisa nantoni na uThixo. Kamenza ngokwethu ethandazayo usebenzisa nantoni na uThixo. Abantwana bakaThixo xa efuna ukukugoba umamelela. Abantwana bakaThixo xa uThixo ekubuyisa xa efuna ukuthetha nawe ungakusalele xa efuna i-attention yakho. Abantwana bakaThixo usebenzisa nantoni na uThixo to get your attention. Sifunda loo nto apha ngoba kule ndawo wasebenzisa itshalo ingathi ndiyambonga umfana kamram ebuza uba yintoni ebangela uba itshalo litshe kodwa lingathi liphele. Kanti into ayifunayo ufuna i-attention kaMoses. Wathi uMoses ayenza yonke into amamele. Wathi uMoses kulolimbathatha kuba loo ndawo omi kuyo ingumhlaba omncwele. Kamenza sethi mandigqitha pha ndisithi ukhona umcimbi uThixo afuna ukulungisa. Abantwana bakaThixo ikhona into uThixo
uThixo afuna ukuyenza wabelizwe balingasindiswa khamenjani kwethu ndithandazayo khamenjani kwethu uthuba sam ndizikule ndawo ukuze loo nto yenzeke uphazamisa thina kodwa ingozi yethu asiphulaphuli ngoba uThixo athetha fanana bakathixo fanana bakathixo ihlobo sam mhla lemini ifana lemini abaphazamisa untikane kagabha khamenjani kwethu ekuthola umfo wayeqaba imbola emthuthweni kwavela inkabi yakhe yanomuhombane yanezento zemqolo kanti uThixo uphazamisa untikane waphazamisa wafonele sithi unoThixo mkhulu okusemazulwini okuwena wena webayenyaniso okuwena wena khakhalanyaniso okuwena wena khathilanyaniso akagqiba akulongume enkulu esambathayo khamenjani kwethu ndokuqaleyo enkulu kuyithetha ngoba ka ethetha ngathi usebenzisa nantoni andiditheke ndithi kulo ndikobosaham andidithe ndithi kulo ndicela uba umamele uba khondona uThixo afuna ukuyithetha uyabona ke sasithetha ngale ndawo abantu baye bacinga uba sithi bonke ababe nabashoyo baye bacinga uba sithi bonke abancebe khona thina mawisile xa sithetha ngobizo nokuthetha ukaThixo sithi fanana bakaThixo zonke apha sibizwe kwindawo ezahlukileyo xa uThixo ufuna ukusebenzisa phukhoyo fanana bakaThixo kodwa ngasebenzisa nantoni ngeminye imihla usebenzisa into apha ebomini bakho khamenjani kwethu ngeminye imihla ukuthi stephe emtshatweni ngeminye imihla athi stephe ekhaya lakho zithi njengoba sihamba kakuhle uqabuka bantwana ngeminye imihla athi stephe umsebenzi wakho kanti into oyifunayo ufuna ukuthi ungubanela wena Nkosi fanana bakaThixo ngoba wethu uThixo can you say anything to get your attention mfana waseThaxo umathafa seDamasko wathi siyabambane fanana bakaThixo wathi awuphulaphula wathi ngubanina wena Nkosi athi liswi ndingulowo umthutshisayo fanana bakaThixo khamenjani kwethu ethandazayo zihlobo zam into yokuqala nje engicela uba ndiyithethe sithandaze siqothuke khamenjani kwethu esibini into endicela uba siyijonge apha khamenjani kwethu umbuso ngoba uThixo wayebona ntoni kuMoses ukuthi ayeke ebumkani nabantu abathile ayokhetha kwamidlalo wayebona ntoni into yokuqala sifunda ngoThixo osiphazamisayo kodwa esibini sifunda ngoThixo osebenzisa onke amava ethu for uzuko lwakhe fanana bakaThixo khamenjani kwethu ethokozayo zihlobo zam uMoses apha ndiye ndizibuze thokokuba yintoni emenza qualifye kulo msebenzi uThixo awayemfunela wona bakutheni ukuze uThixo ngabela kwethu ayeke uMoses ixesha lingaka kanti usezamthuma uThixo
into endiyifunda apha ngalo Thixo osetsholweni itshoyo elingathi liphele sifunda uba uThixo uyawasebenzisa onke amava ethu ewasebenzisela usuku lwakhe. Bantwana bakaThixo, rhamenza ngokwethu uthi mfundisi ndithi rhamente bantwana bakaThixo ebomini bethu kukho izinto othi xa uzijongile uthi laa minyaka mihlanu yayiwaste yodwa ebomini bam. Uthi leya iminyaka andimazi uThixo wayevumele ntoni ezo zinto zenzeke, kodwa kwasisifundo sifumanisa intoba yonke into ekwehleleyo ebomini bakho uyayisebenzisa uThixo ukuze ayisebenzisele usuku lwakhe. Masambe sibheke kuMoses rhamenza ngokwethu inyanga ezintathu wafihlwa ngabazali bakhe ebaleka uba abulawe imikhosi kaFaro. Emva kwenyanga ezintathu wathathwa wabekwa engobozini wawubekwa phezu kolwandle komlambo okumnandi wamsindisa uThixo. Emva kweentsuku wathathwapho for 27 years uMoses wakhula njengenkosana. Bantwana bakaThixo, kanti lonke ixesha uThixo unika uMoses amava, kanti lonke ixesha uMoses usesikolweni uyafunda ngoThixo. Bantwana bakaThixo, rhamente ngokwethu for 40 years uyalusa ebukhweni bakhe iigusha ezingezo zakhe. You look at that. Uthi this was waste of time. Rhamente ngokwethu iqolo sam uba uqonda zonke ngathi inkamleko yantoni uThixo ayivumelayo oba yehlele uMoses kanti usezamsebenzisa. Kwakutheni ukuze angambizi at the age of 40, at the age of 30. Kanti lonke ixesha uMoses akazazi yena kanti usesikolweni sokufunda ngamava azawasebenzisa xa ekhokhela usapho lwabasirayeli. Rhamente ngokwethu ethandazayo ihlobo zayo ezulwe ndawo kula mava akhe wakhe wathi wabulala nokubulala ngoba wabulala umJephutha wamngcwaba esandleni. Rhamente ngokwethu uzaliseka laa vesi kaPawulos kwabaseRoma isahluko sesibhozo kwivesi yama-26 apho athi uPawulos all things work for good. Bantwana bakaThixo, uThixo usebenzisa zonke izinto, zonke iimeko, onke amava nawo, amava mnandi, amava buhlungu, amava nzima, amava okubandezeleka ukuze abe sisixhobo sokusebenzela uThixo. Rhamente ngokwethu ethandazayo ifunda loo nto apha okwesibini. Rhamente ngokwethu le nto ithetha ukuthi kanti zonke ezi zinto ezehlele uMoses uThixo umfaka esikolweni uyamprepherisha. Bantwana bakaThixo, rhamente bantwana bale nto ikumndedwa. Rhamente ngokwethu akho amaxesha uba ujonge ngasemva obuvela phila usavayive ntoni uhambela wephi uThixo. Rhamente ngokwethu ethandazayo kodwa ezi zinto ezisisihlobulise lo mbhalo uthi bantwana bakaThixo it was a preparation xa zisehlela izinto
xa ekwalatha esithi ngokuwe hamba ndikuthume kuFaro ukwazi ukuthi ndandingumntwana. Inobosisi watsho xa ethonywa inowathi esinqokolweni wandigcina wangagwengwenya. Inobosisi wathi xa ethetha noThixo wathi ndiphutha ndasurviva ndiyakunye nawe bantwana bakaThixo. Iyole nto ekuthiwa wakazoba owakhe uThixo wafela wathi wena Nkosi wawusoloko ulikhaya izizukulwana ngezizukulwana. Xa esitsho uthe untwaneni wawulikhaya kumlambo kumnayile wawulikhaya kwintloko eKhadeshe kwenyoka wawulikhaya. Ngoba zonke i-experiences zobomi bakho kuthi kanti uThixo uyakulungisa, ukulungiselela, ukubiza nokusebenzisa. Manje sigqibele ngokuthi ke uyasithatha into ezenziwa nguThixo amenjengokwethu uyabona esibhalweni akukho mguquki owakhe wangenathenda ngaphezu koMoses. Ungayifunda yonke iBhayibhile. uMoses is the most reluctant convert. Wayexa esakhe uba nezinto ezibekayo amenjengokwethu. Kodwa lona bakaThixo into esithathu esifuna siyifunda ikulamazwi athi liyatsha itshoba kodwa alitshili phela. Amenjengokwethu ithandazayo izimeboniso bomi bethu. Ndiyogqibela leyo endicela uba siyikhumbule uMoses. It was a life-changing experience. Into yokutsholo lisitsha lingatshili phela. Alilayitanga umntu alikhwezela kodwa liyavutha alivuthile phela. Umlilo othengilo awubona umlilo ongalayitwanga mntu ukuze uvuthe. Awubona umlilo ongakhwezelayo kodwa uyavutha. Olona bakaThixo wakhe wabona umlilo othi usitsha ungatshupheki. Elelitshoyo lisifundisa noThixo othume uMoses ukuThixo njabula amenjengokwethu ethandazayo amenjengokwethu. Elitshoyo lisifundisa noThixo othume uMoses ukuThixo ophilileyo, ukuThixo ophilileyo. AbanoThixo olendlebe abeva, AbanoThixo banemehlo ababoni, AbanoThixo bakaThixo abavakalelwa. Kodwa kaMoses ithi le nto elitshoyo elivuthayo uThixo ophilileyo. Amenjengokwethu ongafaniyo nalaThixo oweshilwa noEliya kwintaba zeKhamele. OkaMoses akuzeli akalali akadinwa. Uthi uprofethi uIsaya akatyhafi. Amenjengokwethu iyo le nto olumve uprofethi uIsaya xa ezoba abantu bakaThixo okadinwayo okatyhafiyo. Athi amadodana angatyhafa adinwe, abafana baqhubeke bawe, kodwa abathemba noThixo ophilileyo bayahlaziyeka emandleni. Abangenzelwa yena zonke kodwa baqineki, bakhahlela phansi kodwa batshabalali. Ngoba athi amandla abo
abanike amagama atsha kananjalo kwethu ethandazayo elityholo lithi loThixo osibizileyo uMthixo ophilileyo kananjalo kwethu ethandazayo owesibini elityholo lithi uNguthixo ongaxhomekeka ngamthwini nomlilo ongakhwezelayo ongavuthelayo ongabasongamntu uthi lo mlilo is a self-sufficient God uxhomekeke kuye bantwana bakaThixo kananjalo kwethu ethandazayo zihlobo zam uthelina oba ityholo litshe kodwa lingapheli kananjalo kwethu lithetha ukuthi loThixo ungulowo owayekho ekuqalekeni into zonke adalwa ngaye ukuhamba elithi loThixo olimisayo ungomeka zawuphelisa into ithi mbukelekala ziqhubeke kuthi tshabalala abayele ngapheli abayele sahleli elityholo lithi uMthixo njalo yona ntothi kuMosisi uThixo kaAbraham uThixo kaIsaka uThixo kaYakobi uthi kuye ngikulowo endandikho ngikulowo khoyo ngikulowo ohlalehleli elityholo lithi is an unchanging God kayisayitshintsha kayihlobo iguquguquka xa bathi bephenduka eyona nto eyasindisa uMosisi evukela kwintlango yeKhadesha intoba bayahamba loThixo ongaguquguqukiyo kananjalo kwethu ethandazayo elityholo lithi is a faithful God uNguthixo othembekileyo kananjalo kwethu ethandazayo kananjalo kwethu mandiyekeke ungiyeke uNguthixo othembekileyo uNguthixo othembekileyo uNguthixo othembekileyo ithi le nto kuMosisi xa usiyaphuthunywe khona noba ungajikelwa kodwa lokuthumileyo uthembekile izibeli zakho zonke masigoduke sisifundeni ngoba uThixo wethu ngesikhathi wayephazamisa ikhona into afuna ukuyithetha wayeyikhona into afuna uba mawuyenze lokuqala le entombaziphume esibili akona mfuneko yokuzipingela uthi mna ngabula luJesu akhona mfuneko aba xa ngisebenzekileyo uthi xa ethetha nawe uthi ndikubantu benkosi kuba ndingathi ndiyakufana akanithi madlala bantwana bakaThixo akanithi track record yakho ukufuna njengoko unjalo ngoba xa ekumisa wathi uMosisi xa esondela wamlungisa walikhulula imbathatha kuba le ndawo umi kuyo ingumhlaba ogcwele onke amavolawo uyawafuna uThixo ngoba kuye asisikolo sokuqeqeshela ibizo lwakhe bantwana bakaThixo ekugqibeleni loThixo obizayo uNguthixo ophilileyo loThixo nikhaphayo xa nibheke emsebenzini niphuma kule nkonzo loThixo ohambanani xa nibuyele emakhaya uNguthixo oprovayidayo
Kamenza kwethu ekhangasayo ndicinga lento balala bakathixo iqondiswa kakuhle kalamazwi omnyumbhalo othanda ukuthi intando kathixo ayisoze ikuthumele apufefe lokhe olungena kuthwala khona balala bakathixo into yokugqibela uMoses awayifunda kalothixo yelezokuba aphapheka khona unako balala bakathixo ukuhamba naye akazinyelwa akaphethwa ifutha vite kule ndumiso yakusasa nje esithi Yehova undikhothakhothile wangazi uyakwazi uhlala kwami lokuthetha kwami uyazazi ingcinga zami umfutha vite ephakanyelwa kulothixo athi ndingahambela phinda uzimela ebusweni bakho kwabakho kwabathi noyesulile ulapho wena ekupheleni kolwandle nanko ukho uthi nabana bafileyo isandla sakho singendikhapha uthi uDavide babathi ngiyakhuthungela ubumnyama kodwa kuwe ubumnyama uyabutransforma ube njengemini simele ukuthini-ke xa sinothixo njalo yile nto uMoses awathi egqibile ukwala njengam nawe ethi ndilithinditha athi njengoJeremiya ndingumntwana athi njengomprofethi waBhakuki athi ngomprofethi andinguye lona ongumprofethi kodwa ekugqibeleni wafana uMoses esithi thetha ngevizwi lakho ngizilungiselele ukufesa ngenyameko konke umyalelo wakho ngimamele nkosi yakho thetha ilizwi kum ithi loo nto amandla okujongana nekho iJiputha awaphumi kuwe amandla okufeyisa zakho i-challenges noba zesekhaya noba zezenkonzo noba zezelizwe noba zezomsebenzi ayingomandlakho akulothixo ofana netyholo elitshayo lingekhe liphele khamisa kokwethu amandla osithwala ngala ajamonsetho bezothatha amathambo lathi liswe lisithi ligqibile zathi ntshaba zifuna kodwa namuva echukumisa uthixo philileyo esithi undishiya nganina ngoba lezi zifundiso ba ukhona wethu uthixo uyaphila wethu uthixo uyasithwala owethu uthixo kwaye naluphinda uxanduva osezandleni zethu asihamba naye siyaphumelela egameni loyise elonyaka elomoya oyingcwele 206 bakhala kuwe Nkosi awuyingcwele ndife ubuqhayiba ndife ekweneni kwelizwe ndipheleke emkhuluni bandiphathelele kuwe ngoba mnandi ndiyahamba nawe ndise ndingadinwa ngoko ndingandingahamba nawe Nkosi elofefe lwenyuka amaqhina neentsuku sezimnyama ukuze umntu azawuphuma pha aye kweyakhe iJiputha azothabatha amandla kuthixo philileyo ukuze umntu akudala ethala esola amava esibesithile ebomini bakhe athi xa isikolo sondiqeqesha ndinika amandla Nkosi ukuze ndingamnawudinga 206 sizothandazela